Vajtswv tsaug rau Vajtswv tseem tswj peb txhua txhua tus txoj sia. Kuv coj peb mus noj tsis xwm rooj mov kev cai hla dhau rau hnub no thiab peb yuav ua li no mus txog hnub peb ntsib peb tus Tswv na, ok. Ces ua ntej ntawm no ces kuv muab Vajtswv txoj lus coj los nyeem rau peb mloog tag ces kuv thov Vajtswv ces peb mam mus raws li qhov peb yuav tau ua na yom. Yog peb mus saib Vajtswv txoj lus nws hais nyob rau hauv Lukas tshooj 22 nqe 14 nws tau hais li no: Thaum lub sij hawm noj mov lawm, Yexus thiab Yexus cov thwj tim los zaum ntawm rooj mov. Yexus hais rau lawv hais tias, Kuv xav nrog nej noj pluas mov kev cai hla dhau no ua ntej uas kuv raug tsim txom. Kuv qhia rau nej hais tias txij no mus kuv yuav tsis noj li no mus txog hnub pluas mov ua kev cai hla dhau tiav nyob hauv Vajtswv lub teb chaws. Yog muab xav qhov ntawm no mas Tswv Yexus yeej tu siab kawg rau qhov nws txoj hauj lwm, nws paub tias tag kis ces nws twb yuav ncaim nws cov thwj tim sawv daws mus lawm, mas nws thiaj thov muab rooj mov kev cai hla dhau no ua kom tiav ua ntej. Yog peb mus saib zoo zoo, kuv xav muab qhia me me rau nej kom nej paub. Hauv Vajtswv txoj lus nws tsis muaj, tab sis tim teb chaws Israel mas pluas mov kev cai hla dhau no mas lawv yeej tseg ib lub khob kua cov txiv hmab loj loj na, ua Eliyas tug, ho ib lub ncuav tsis xyaw keeb na loj loj ua Eliyas tug. Lawv tsis noj qho me me li peb noj no na, lawv noj ntau kom tsau plab li os. Yog li ntawd mas lawv ntseeg tias ib hnub tom ntej Eliyas yuav rov qab los rau lub ntiaj teb ntawm no. Tab sis thaum Tswv Yexus los lawm, Tswv Yexus muab Eliyas lub khob thiab lub ncuav ntawd coj los ua Vajtswv tsaug ib ib pliag kuv yuav hais rau hauv no na. Nws muab lub ncuav los ua Vajtswv tsaug tas, nws muab ntais faib rau nws cov thwj tim noj. Nws muab lub khob los ua Vajtswv tsaug tas, nws muab cov txiv hmab los faib sawv daws haus. Vim rau qhov qhov ntawd qhia tau tias Eliyas tsis los lawm, tsis muaj Eliyas los lawm. Rau qhov Eliyas twb los ua ntej Tswv Yexus rau lub hlis ntawd lawm. Eliyas ces twb yog Yauhas ntag na. Mas kuv nyeem Vajtswv txoj lus mas kuv nkag siab li ntawd. Ces yog li ntawd mas Tswv Yexus thiaj muab qhov ntawd qhia rau neeg ntiaj teb tias, no, tsis muaj Eliyas los lawm, txhob tseg lub khob thiab txog cov ncuav no lawm, es muab faib rau cov thwj tim ua ib qho chaw nqi txog thiab cim hais tias kom peb nco ntsoov li ntawd, li Tswv Yexus tus qauv ntawd, kom peb nco ntsoov Tswv Yexus tej lus qhuab qhia, tej lus nkaw, tej lus ntuas. Ces qhov ntawd yog peb nco ntsoov tias, o, Tswv Yexus yuav mus nws twb ua li no ces peb tau ua li no kom peb nco ntsoov nws xwb. Qhov ntawd yog li no lawm xwb na, ok. Ces cia kuv thov Vajtswv, yog kuv thov Vajtswv, peb mam mus rau txoj lus na. Me tus Tswv ua koj tsaug, koj txoj lus tias leej twg yog tsis noj koj lub cev tsis haus koj cov ntshav, yuav tsis tau txoj sia ntawd mus ib txhis, yuav mus tsis tau koj lub ntuj ceeb tsheej. Yog tus uas noj koj cev nqaij daim tawv thiab haus koj cov ntshav thiaj mus tau, yog lub sij hawm no peb yuav txais koj cev nqaij daim tawv noj thiab peb yuav haus koj cov ntshav, es kom peb tau tej lus, yuav tau tej lus raws li koj tej lus nkaw lus cog tseg rau koj txoj lus. Peb ntseeg thiab cia siab tias peb yuav tau, thaum peb txais lawm kom peb ua tau koj tej lus tes nus, kom peb nco ntsoov koj txoj kev uas koj los tuag saum tus ntoo khaub lig theej peb sawv daws lub txhoj, es kom peb ua koj tej lus tes nus kom tawg paj txi txiv cov txiv nyob mus ib txhis no tus Tswv, es cia koj pab peb kom peb ua tau. Yog li txhua yam thaum peb yuav noj no peb thiaj yuav tuav Tswv Yexus koj lub npe thov. Amen. Yog li ntawd nyob hauv txoj lus nws hais nyob rau nqe 19 nws hais tias, Yexus muab ib lub ncuav los ua Vajtswv tsaug, nws muab ntais faib rau lawv thiab hais tias, ntawm no yog kuv lub cev uas kuv muab pub rau nej, nej yuav tsum ua li no nej thiaj yuav nco ntsoov kuv. Yog li ntawd lub sij hawm ntawm no, ces thaum nej txais tau lub ncuav lawm no ces nej koom nrog kuv thiab na. Ces nej xav twj ywm lub ncuav zoo li no na yog, ces nej xav twj ywm nej lub siab, nej xav yuav dab tsi hnub no, xav tau dab tsi hnub no, ces nej xav nej twj ywm lub siab, ces kuv mam coj peb txais ua ke na. Ces peb muab tau lawm ces peb thov twj ywm Vajtswv rau peb lub siab na. Peb txais ua ke na. Thaum nws muab lub ncuav los ua Vajtswv tsaug thiab faib rau nws cov thwj tim txais noj tag, nws thiaj li ua Vajtswv tsaug thiab peb nyeem rau nqi 17 no yom, ces peb koom siab kuv thov Vajtswv peb mam mus na. Niaj tus Tswv, koj tau cog lus tseg tias leej twg yuav xav tau txoj sia ntev mus ib txhis thiab tau lub cim ci ntsa iab raws li koj tau cog lus tseg nyob rau koj txoj lus, yuav tsum haum koj cov ntshav thiab noj koj cev nqaij daim tawv. Yog leej twg tsis haum koj cov ntshav thiab tsis noj koj cev nqaij daim tawv, yuav mus tsis tau koj lub teb chaws. Peb ntseeg tias peb yeej txais koj cov ntshav haus thiab noj koj cev nqaij daim tawv lawm, peb yuav tau raws li koj tej lus nkaw, thiab kom peb muab siab khov ua tau koj tej lus tej nug kom tiav ua ntej Leej Tub Tswv Yexus koj rov qab rau ntiaj teb ntawm no. Es thov koj pab peb kom peb nco ntsoov txog koj. Yog li txhua yam thaum peb yuav txais no, peb thiaj ua tsaug rau Tswv Yexus koj. Amen. Nyob rau nqi 17 nws tias, Yexus muab ib lub khob cawv txiv hmab los ua Vajtswv tsaug thiab hais tias, Nej cia li txais lub khob no mus haus. Kuv qhia rau nej hais tias txij no mus kuv yuav tsis haus cov cawv txiv hmab no mus txog hnub uas Vajtswv lub teb chaws los. Thaum nej txais tau lub khob no lawm, nej ua twj ywm, nej xav yuav yam twg, xav twj ywm na, xav twj ywm nej lub siab, es kuv mam coj peb xav twj ywm me me li ob peb second, es kuv mam coj peb txais ua ke na yom. Peb txais ua ke na. Tus Tswv, ua koj tsaug thaum peb txais koj lub cev thiab txais koj cov ntshav tag lawm, peb zoo siab tias peb yuav tau raws li koj cov lus cog tseg cia. Yog li lub sij hawm no thiaj muab peb txhua leej txhua tus ntawm no txoj kev ntseeg kev cia siab tso rau ntawm koj. Peb ntseeg thiab nkag siab tias peb yuav tau txais raws li koj tej lus cog tseg cia, koj pab peb kom peb ua tau ib tug me nyuam zoo rau koj. Lub sij hawm no thiaj thov los ntawm Tswv Yexus koj lub npe. Amen. Kuv coj peb txais Vajtswv tej koob hmoov kws Vajtswv Tswv Yexus cog tseg cia xws li nws tau sam hwm raws li peb twb hnov ntawm no pub rau peb hnub no. Es kuv coj li no xwb ces tom ntej ces tso rau cov niam tsev ho los coj peb kawm Vajtswv txoj lus mus ntxiv. Es Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus na, kom peb sawv daws ua tau ib tug me nyuam zoo rau peb tus Vajtswv. Amen.